ten mamy. Teraz sobie omówimy peryferia mikrosterowników. Czyli jak już mówiłem wcześniej, mikrosterownik poza procesorem składa się oczywiście z dodatkowych urządzeń. No i takim podstawowym jest GPO, czyli General Purpose Input Output. Jest to interfejs, który służy nam do komunikacji ze światem zewnętrznym. I to po prostu działa na takiej zasadzie, że podajemy stany albo odczytujemy stany, czyli odczytujemy zazwyczaj stan niski albo wysoki, albo wydajemy stan niski albo wysoki. Oczywiście stan niski i wysoki podajemy w postaci napięcia, czyli jeśli mamy napięcie masy, czyli 0 V, to mamy stan niski. Jeśli mamy stan napięcia zasilania, czyli tam 3 V albo 5 V, w zależności od mikrosterownika, bo takim napięciem zasilamy sam mikrosterownik, to mamy stan wysoki. Piny GPO są grupowane w porty po 8 zazwyczaj, czyli mamy 8, 16, 32 i tak dalej. No z tym, że więcej niż 32 raczej nie występuje przy mikrosterownikach. I nazwy portów są oznaczane zazwyczaj literkami przed numerkiem pinu. O tym sobie powiem na sam koniec, jak sobie dojdziemy do dokumentacji, jak się czyta. Następnie mamy GPO ma możliwość zgłaszania przerwań w jednostce centralnej CPU. I w tym momencie czym jest przerwanie? Przerwanie to jest też to jest kawałek procesora, to jest urządzenie wewnątrz mikrosterownika, tak zwany operator przerwań, który ma za zadanie takie, że jeśli do niego przyjdzie jakiś sygnał, na przykład z GPO mu wystawia sygnał, to w tym momencie nasz operator przerwań przerywa działanie naszego programu, które napisaliśmy, tak, czyli przerywa tą pętlę główną programu. I ta pętla programu zostaje przerwana, przeskakuje nagle na zrobienie jakiejś tam funkcji, która w programie nam mówi, że jeśli mamy przerwanie na tej nóżce na przykład jednej, to nam wywołuje jakąś tam funkcję, tak? Wywołuje tą funkcję, robi nam coś tam, co w tej funkcji jest do zrobienia, kończy się i wraca z powrotem do tego miejsca w pętli, w którym to skończyło i lecimy dalej tą pętlą. I tak lecimy cały czas, dopóki znowu nie nastąpi przerwanie. A to chodzi na przykład o to, że leci program, leci, na przykład wciskamy przycisk i on wtedy odpala tą funkcję, co jest tak. pod przyciskiem? Tak. Także tej funkcji nie zamierzamy bezpośrednio w pętli, tak? Bo to jest, no bo może być tak, że na przykład będzie w tym czasie w innej funkcji i nam wtedy nie przyjdzie tej pętli, tak? Dlatego tak naprawdę, jak sobie popatrzycie na jakieś lepsze programy, które są napisane, to po inicjalizacji, tak, czyli jak po uruchomieniu samego programu, jak się nastąpi cała inicjalizacja wszystkich podzespołów, to dochodzi nam do pętli while'a i w tym while'u jest pusto, bo po prostu wszystko jest zrobione na przerwanie. I wszystkie operacje, wszystkie funkcje są na zewnątrz wyrzucone, także jeśli przychodzi nam jakieś przerwanie z jakiegoś fizycznego urządzenia, tak, czyli na przykład z GPO, czy z tamiora, czy czegoś innego, to zostaje wyrzucona funkcja, która za to odpowiada. Jak się skończy z prądem z tego while'a pustego. Tak? Bo im bardziej pusty while, tym większe prawdopodobieństwo, że to się po prostu dorobi w czasie. I co? GPO może posiadać też bezpośredni dostęp do DMA. DMA to jest też takie urządzenie wewnątrz mikrosterownika. To się nazywa Direct Memory Access. I ten operator DMA służy nam za takie coś, że na przykład jeśli chcemy odczytywać wartości na przykład z jakiegoś przetwornika ADC, który jest masterowanie równoległe, czyli po prostu on nie wydaje nam wartości cyfrowej, tylko podaje nam, znaczy stricte cyfrowej w postaci wartości liczbowej, tylko podaje nam po prostu wartość bitów, którą odczytujemy za pomocą naszego portu, tak? Czyli na przykład pod pierwsze 8 pinów mamy podpięte 8 pinów z naszego ADC-ka, no i on po prostu tam w postaci binarnej podaje nam liczbę, którą w danej chwili odczytał, tak? I po prostu dzięki temu DMA widzi, przechwytuje te właśnie wartości z danego portu, jak sobie zaprogramujemy, i bezpośrednio wsadza je do którejś tam komórki w pamięci RAM. I w tym momencie nie potrzebujemy zrobić operacji w programie bezpośrednio, tak? Czyli nie musimy jakieś tam definiować zmiany sobie i tak dalej i zajmować procesor niepotrzebnie, tylko po prostu omijamy cały procesor, tylko od razu tą wartość pakujemy do pamięci. A z pamięci sobie procesor, gdy będzie chciał, gdy będzie potrzebował, ten sobie ściągnie. Także to też bardzo znacznie nam odciąża procesor i przyspiesza pracę całości układu. No i też tutaj widzimy sobie, to jest akuratnie z STM-a któregoś, 32. Tu jest właśnie sam opisane, jak jest zbudowany sam operator GPO, tak? Czyli widzimy, trochę rozmazane oczywiście. Czyli mamy tak, tutaj mamy budowę wewnętrzną, czyli mamy jakieś socjaczy, mamy tutaj analogii, tak, bo
też na pinach, które mamy GPIO wyprowadzone, możemy też wyprowadzać inne funkcje, o czym sobie powiem za chwilę, tak? Czyli musimy mieć tak zwany multiplexer, który będzie nam przełączał pomiędzy standardową funkcją GPIO albo alternatywną. Tutaj mamy sobie te tranzystorki nasze, o których mówiliśmy, N albo P, tak? Czyli dzięki temu, że jeśli podepniemy sobie w programie, skonfigurujemy jako P, no to będziemy wystawiali stan wysoki, jeśli N, jak to będziemy podawali masę, tak? Czyli to jest właśnie te domykanie, o którym ostatnio mówiliśmy na spotkaniu. No i mamy też tutaj coś takiego jak przez rezystor puszczamy do napięcia masy albo do potencjału zasilania, tak? Czyli to jest tak zwane podciąganie albo obniżanie sygnału. O co chodzi? Chodzi o to, że jeśli sobie byśmy wystawili bez tego podciągania sygnał, no to będzie dosyć zaszumiony, tak? Czyli nie będziemy mieli pełnego, na przykład jeśli podać masę, to nie będziemy mieli pełnego zera na wyjściu, tak? Tylko będziemy mieli jakiś tam szum w okolicy 0,5 V. Więc żeby to na pewno było 0 V, to po prostu daje się rezystor, się wpina równolegle i wtedy on obciąża linię tak, że on po prostu ściąga ją do masy. Także mamy na pewno potencjał masy, albo mamy na pewno potencjał napięcia zasilania na wyjściu.